Prezidan Otelo, se enn pies teat ki divize an trwa akt. Zistwar la tourn otour enn prezidan ki apel Otelo. Li enn personaz omoseksiel e ki ena lintansion marye avek so konpagnon Miro. So bann kamarad pe fer li konpran ki se enn move lide, parski sa pou afekte so limaz politik. Dan sa pies la, nou retrouv tem traizon, swaf pouvwar ek lamitie. Pies la met an avan tem traizon ek swaf pouvwar atraver Iago ki vis-prezidan. Li pou met anplas boukou stratezi pou ki li kapav tous so bann obzektif. Li pou fer prezidan krwar ki li pou ed li dan so proze maryaz, alor ki li pou al denigre li kot so bann adverser politik pou ki li kapav pran so plas. Nek lafin sa pies la ki prezidan pou rann li kont ki Iago finn manipil li. Loter sa pies la pe fer nou konpran ki swaf pouvwar ek foli grander kapav pous nou fer bann aksion negatif. Lot tem ki nou explore dan sa pies la, se lamitie. Prezidan Otelo ek Desdemona ena enn lamitie sinser. Me zot lamitie pou menase akoz bann konplo Iago, ki pou esey kre divizion ant sa de la. Zot pou fer fas boukou difikilte, me gras a zot determinasion, zot lien pou res intak.